Énigme de l'air. Pierre et neige, le feu de l'espace à 2 heures, des mouches, des cris épars dans un silence de bord du monde. Nom et visage s'enfoncent dans l'oubli. Seul un puits bleu de plus en plus obscur avec, au bord, le regard. Et rien, et tout. Ce qui vient dans ce qui s'en va. Le volet avec le vent se ferme, s'ouvre, se referme. Un livre, une montre laissée là sur le lit. Ce qui se balance dans ce qui est immobile. Les portes entr'ouvertes de l'armoire, les vêtements suspendus au cintre. Ce qui crie dans ce qui se tait. La lumière électrique malgré le jour. Les chaussures oubliées, quelques bruits simples. Ce qui glace dans ce qui brûle. Des pieds bougent, trop lointains pour m'appartenir. Derrière les rideaux, la petite route que traverse un enfant. 3 sacs, une valise, ronflement d'un moteur. Sur le verre du champ en pente, une cheminée jaune. Ce qui s'éloigne dans ce qui s'approche. L'été écrase le géranium, la bâche vibre avec le vent. Depuis longtemps je n'essaie plus de savoir ce que je cherche. Tombé du chêne, une lueur bouge dans le chèvrefeuille. Quant aux yeux, ils s'en vont trop loin pour qu'on puisse les retenir. Montagnes, feuilles et nuages les accompagnent puis les perdent. N'en reste qu'un éclat arrêté entre ici et là-bas, une sorte de jour au milieu du jour. Des images s'y forment. On va peut-être les reconnaître. Ce qui me trouve ressemble à un silence de 2 heures de l'après-midi, avec une seule mouche obstinée et des mains sans objet. C'est une sorte de trêve pareille à celle des feuillages sur la vitre, un répit lui aussi sans objet, une attente qui n'attend rien que sa propre vacance, avec au centre des yeux absorbés en eux-mêmes, aveugles à l'invisible drame du jour qui bascule. Non, collines, barrières, je ne vois rien, mais poteaux, nuages, quelque chose me voit et me regarde. Clair, nuages et vent occupent le regard. Pendant ce temps, le corps vacille. Les jambes l'emmènent trop loin pour que les mains le rattrapent. Elle s'arrête et je me demande où je suis, ce que je fais là, etc. Le temps change, moi pas. Immobile entre 2 gestes, je me suis ressaisi. Mains, jambes et regards ont repris leur place. Le corps n'est plus ailleurs. Je dis, c'est moi. Je dis, je recommence, comme si c'était le premier jour. Ou le dernier. La lumière vire, l'humeur aussi. Tandis que le vent secoue branches et feuillages, le regard hésite, cherche un point où se fixer, s'arrête, repart sans rien saisir que des couleurs éteintes, une clarté où il ne se reconnaît pas. Près du pied immobile, le lent cheminement d'une fourmi. Un instant, l'air rend au visage son existence, puis l'abandonne à son incertitude. Quelqu'un marche parmi des morceaux de couleur. Ce pourrait être moi, mais je n'en suis pas sûr. Quand je les nomme, noisetier, ciel, pivoine, mur, les choses se referment et m'étouffent. J'essaie de perdre leur nom,
Un vertige me prend et je vacille. Tout est là, sans y être. Le jour bourdonne. Je n'y reconnais qu'une rumeur profonde comme la mer. Rien d'autre. Mes yeux bougent, mes mains pourraient se tendre. L'appel de la corneille vaut bien les autres, plus insistant, plus présent avec le vent et le bruit des pages. Le visage entre deux fleurs rouges, la pointe du pied que fait battre le cœur, et la limite de la lumière. Tout est là, simplement, et c'est là où je me perds, au point où le connu rencontre l'inconnu, où les perles du rideau cachent et révèlent l'autre côté. Ce qui se répète ne se répète pas, ni le tronc, ni la clôture, ni la montagne ou le ciel. Rien ne se répète que le regard toujours qui ne voit que son propre désir, un éclat sans image où tout peut entrer mais où rien ne demeure. La main qui touche ne touche que son propre toucher. Tissu, métal ou bois n'en sont que le prétexte, comme le monde pour la pensée prise à son propre reflet. Seul l'oubli est la figure du présent. Sa transparence est un miroir où tout naît et s'efface, l'espace, le jour et son attente, ce qui tremble ou brille, s'avance, recule, ce qui est, ce qui n'est pas toi. Perdu, tu vas entrer dans ce qui te regarde. L'insignifiant d'un jour sans date, silence, ciel gris, vent dans les branches, comme dans un film muet d'il y a longtemps. L'heure s'est arrêtée dans une salle vide, j'ai posé mon sac, tourné mon visage vers le jour, de grands arbres s'inclinent sous le vent, l'espace sur les vitres déroule une montagne grise, des nuages et de la lumière il fait comme un fleuve immobile, mais comment m'y baigner, rejoindre l'énigme de l'air? J'essaie de traverser la fatigue, celle de mes yeux, de mes mains, celle de ma langue aussi et son ignorance bruyante. Ce que j'entends n'est qu'un vague brouhaha. Vient-il de moi ou de cet ailleurs dont je ne suis que l'écho? Les murs soudain se sont mis à exister comme si j'étais un corps étranger qu'il leur faudrait rejeter pour être vraiment. En face, à gauche, à droite, dans mon dos, quelque chose se trame. Je suis la cible d'un regard invisible, insistant. Je me tiens prêt à riposter. Dire « je suis perdu » ne suffit pas. Une fois de plus le jour s'est arrêté dans sa propre image. Ciel, montagne, étable et entre tous ces fils tendus où je suis pris, le vent remue les couleurs, velours d'un rouge plus profond que ce qu'en retient le mot, vert sombre d'une chambre de feuilles. Éparpillé, le corps est buée bleue, attente obscure, braise, goutte étincelante, tiédeur zébrée, bourdonnement, éclat métallique, voix, brise légère. Tu énumères, que faire d'autre? Articuler, mais sans langue, sans main. Géométrique, les ombres deviennent dures, un bord sur un puits de lumière où il faudrait marcher sans un faux pas. Le chat s'arrête, tout est en place, l'énigme est à son comble.